Daw tangan a Thaqalain. Ka pitharo o Allah a adn a manga oripn iyan a piyakapangwaris iyan ko kitab o Allah subhanahu wa ta'ala. Pakaiza, ari Doctor of Wisdom. Ba piyakapangwaris o Allah ko Qur'an na so manga inpd o Nabi, oway pitharo o Nabi na so Ahlul Bayt iyan. Giyoto i sabap a pitharo o Nabi a aya pagonotan ko oriyan iyan na so Qur'an ago so Ahlul Bayt. Kagiya Nabi sii san sa Qur'an. Ino, ba mambo kibgay ngka rakn, aya piyakapangwaris ko Qur'an na kadndn o manga inpd o Nabi a sii giyanan ko so toroan ko Qur'an. Tagoan iyo sa doubt, na giyanan i kaongkir. Antonaa i maana kaongkir? Siyang ka so bnar. Ana pitharo o Allah, piyakapangwaris ko Qur'an. Na da kigmaw ngka, matay piyakapangwaris. Aya pitharo o Nabi na so Ahlul Bayt. Na pnggiraw kano a di ka doubt. Giyanan i kaongkir. Definition of disbelief. Makasangoda nga giyoto. Ago siya kini, brother. Inansaran iyan bo. Ati aya pitharo sa Qur'an, o ba ka katagoy sa nganangan, o ba ka katagoy sa doubt. O bnar. Maganga. Giyangkanan a makapantag sa giyangkaya kapaginetaw tano ko kiyabaloy tano a Muslim a miyamaratiyaya. Ba miyapotol ka? Na giya isa a pigilan on. Miyapotol. Na giyangkoto a malalag na reality a di manggolawla ko manga masa. Masa. Ilay ngka giyangkaya malalalag na masa. Ipoon ko miyangaona. Tol. Ko kiyapatay o Rasulullah. Di kano na di, bato kano ko kitab ka, di kano di, antonaa i, ino tano ba ko nga, di kano ba ko anda kitab iyo. Adn a pa-question angkai Doktor Saraga ka na. Pitharo sa Qur'an na pinikipangwarisan ami so kitab ko pd ko manga oripn ami a miyapili ami. Na pitharo o Nabi a piyakapangwaris ko Qur'an na so Ahlul Bayt. Na tig iyo a di ka doubt, doubt. Di mabd ka taw aya. Ay, doubt pn a pitharo iyan na so bnar na pila. Ay, na inansaran na so giya di bo ginawa niyan. Just imagine. Doubt is equal to disbelief. Ana pakaiza ngka Doktor Saragakal. Pakaiza ngka Doktor Saragakal na mintin ka niyan di mipag-live. Antonaa tig iyan i miyasowa o Ahlul Bayt a giya miyamatay siran na tig iyan. Miyamatay mambo so pat a imam. Na ba giya miyada so toroan iran. Rkano? Antonaa tig iyan i kikisampay o agama Islam? Ati antonaa bs a miyapmbtowan sa siya Ahlul Bayt, miyangongonotang o Ahlul Bayt. Ba mbatiran a comics o toroan o Ahlul Bayt? Ba nan di pd ko toroan a nganan a miyonot kiran. Ay lagid iyan na so manga sahaba a miyonot kiran. Na ba siran di khakowa sa toroan ko agama Islam. Ay ba khakowa sa toroan na salakaw. Ati director so kapakarayag iyan. Piyamanan ka sa siran bo i miyamatay siran. Malalag. Di da bs a minibaga kiran. Ko Rasulullah. So Rasulullah miyatay. Na sa miyamakasowa ko agama. Iya, prang ko man ka so darang ko ma o Allah ka tindo iyan. Onotin iyo so Qur'an ago so Ahlul Bayt. Na tig ka sa miyakasowa ko agama. Iblis a miyasowa iyan. Kaoto. Boy. Na, malalag. Miyatay pman so manga Ahlul Bayt. So ndaw iran a sii san. Na giyanan a ndawan imanto, na giyanan so ndawan o Rasulullah. Na ba piya ndaw a miyato, ba piya ska ki director. Ori. Anda man i kagatonan iyo ko Ahlul Bayt, di niyo mbatiyan. Ha? Antonaa ini? Ati gatonan ka i toroan iran i salakaw a mbatiyan ka. Na sa maoto. Absolutely, yes, ake. Sa maoto. Si attorney. Ba so aya malalag na manga sahaba. Sahaba na kna ba bigan sa authority. Di ako sa satiman a ayat sa Qur'an a siran i pagonotan. Na aya ba iran pn kata. So aya malalag na manga ndaw ano, manga Ahlul Bayt. O di na aya malalag na iran pmakineg. Aya itataros iran na giyangkoto aya malalag na kiyasabota iran ko ndawan o Rasulullah na giyoto i itataros iran. Mitharo so Rasul ko manga sahaba. Amay ka maomparik so manga Muslim na aya nggiloba niyo na so jamaah o manga Muslim ago so imam iran. Talzamu jama'atal muslimin wa imamahum. Kna ba i pitharo iyan a talzamu jama'atal muslimin wa ashabi. Na ba iyan a pitharo? Na so manga, so imam o manga Muslim. No doubt, doubt. Brother Nas. Oh. Kati so mapiya. Serious. Oway. Aya tito a mapiya. Oway. Aya tito a mapiya a pagosayn ka imanto na so aya maana lalag na kaketangked sa pamikiran o langon o di mamakineg a giyangkanan a hadis a Thaqalain na pure dn anan a aya maana lalag na hadis. After Aisha. Ino tig o sa Sahih Muslim. Aya maana sahih na authentic. Na piyaratiyaya iran a authentic. Ka di dapat na kinowa iran on. Na napasodan iyan ko Qur'an. Aya toos ko authenticity, na giya da miyasopak iyan a ayat sa Qur'an. Na ko na ipasodan iyan sa Qur'an. Na thumma awrathna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Dhalika huwal fadlul kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha. Manga sigurado a sorga angkoto a piyakapangwaris ko Qur'an. Mranaw niyan opama. Oriyan iyan, na pinakipangwarisan ami so kitab ko pd ko manga oripn ami a miyapili ami, so sabaad kiran na kiyasalimbotan iran a ginawa iran, so sabaad kiran na miyatago sa pagltan, na so sabaad kiran na da dn pagonaan ko manga pipiya a galbk sabap ko idin o Allah. A giyanan so mala a pamamagayan o Allah. A so manga kasorgaan a pmakasold dn siran on. Antaa giyangkoto a piyakapangwaris? Ba ka dn dn o Muslim na piyakapangwaris ko kitab. Ino ako wari opama na di pakaisa, ka ino miyakaisa ko na pkaklaro. Oway, giyoto i ipkhalakakan ki Doctor of Wisdom. Aya kiya mataan a di, da kiran maadn a giyangkoto a fitrat. Di siran sold ko taongan o agama Islam, di siran pagonot ko tito. Katawan iran so bnar na di iran songowan, ka salakaw a psongowan iran. Ay, gda ka. Opama na o ribat angkai di tano sii di tero, na ipraot sa saragon, ago siran bo pakaoma. O katawi iran a ribat tano na 10 minutes na miyakaoma siran saya. Ba iran na ikowan, mbaloy a pnayaw siran sa kowan, sa olan. Imanto bo na miyakaoma siran. Aw di niyo ay ma-defend na gnk kano. Aw di kano gnk na sosodo ka tano. Sosodo ka tano. Ati, opama na ndidag niyo angkai madakl a taw. Sama na kay brother Nas na o da maka, opama na disprove sangkanan a katero ka na miyaniriso. Miyaniriso. Oway. Ka pira i ptig sa rakn a miya-Shia. I am now a practicing Shia. Miyabatiya kami so isa on. Oway, di ka bnar dn oto. Admitted oto a osto na opama na miya-convince skaniyan sa giyangkaya opama na manga Ati antonaa oto a pitharo o Nabi sa Muslim, Muslim, I remind you of your duties to my Ahlul Bayt. Antonaa i pmaana ngka roo? Na di kaya bo man a riya. Di ka pmaana ngka oto. I remind you, manga inpd akn, of your duties to my Ahlul Bayt. Owa. Antonaa i maana oto? Opama na so atas tanggongan iran sii ko aya maana. Antonaa? So a giyangkoto a atas tanggongan na. Antonaa i atas tanggongan ka ko Ahlul Bayt? Guidance. Toroan. Ka nga di khadadag. Na antonaa oto? Salakaw pn a pagonotan ka. Apiya ka ikhtiyar ka, onoti niyo a giyangkaya Ahlul Bayt akn. Tig ka so meaning, so meaning na opama na psitn ka a manga hadis. Na da ba roo opama na dispute, opama na piyagayonan oto so maana niyan. Aya bo a problema roo na ino osto a katharoa o Nabi o antaa ka di iniyan ko bon. Katawan, osto dn i inamin iran. Ogaid na ipidi iran roo, na giyangkoto ko na duties, na giyangkoto bo a kakhababaya ron, kikapdiin on. Antonaa bs i kababaya sa English? Love, kaya ada. Love. Na ino oto i tig so duties na tiyagoan sa love? Na. Aya maana lalag na di dn anan opama na gaiwasan a giyangkanan a opama na salakaw a pnggamitn o oman i ttanggisa a katharo. Khapakay a opama na gomamit ka sa katharo, na kagiya opama na miyaribat, khapakay pman a aya maana lalag na da maribat. Oway. Na giyoto, na o adn a miyaribat on ko miyosar sa katharo, na mapakaontol opama na mataw ron. Iya, iya, na opama. Na, laman example o, ari Brother Jun. Oway. Pitharo sa Qur'an, tig o Allah, "Qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Tharoa ngka ya Rasulullah, a da pangnin ka kiran a balas ko kinisampayan ka kiran ko agama, inonta so kababaya ko manga sisii pgatonganay ngka. Babaya oto. Ha? Sii sa hadis na tig iyan a, "I remind you of your duties to my Ahlul Bayt." Babaya sa kapagonoti ron na sisii midadaptar. Ko mamiyakasombat oto. Na salakaw a di ngka di kowan. Ipmaana ko babaya ko Ahlul Bayt, ka tig ka kababayaan ka so tonganay ngka. Na, na, na. Ino ang kagiya kan ska bo man pakaintira, pakaino ya, miyako. Giyangkanan man a riya pitharo i Nas na da ko siyonsan. Bnar anan. Konotan ka kagiya siyabot iran ko agama. Ogaid na giyangkaya sabot ko agama. Na go pn a aya bo a sabot on o man isa na sasawaro. Ka so manga pd a katharo o Rasulullah na biyaliwala ka. Piyakada ka, na giyoto i kapkharibat iyan. Isa a katharo o Rasulullah. Giyangkanan a kiyaaloy niyan sa 73. Na isa-isa bo a phakasold sa sorga a ikalimo o Allahu Ta'ala. Inaloy niyan a giyangkoto a mala. Na isa a phakasold sa sorga. Na hadis mambo aya. Aya mala na tig iyan a so ndodon ako ron ago so aya mala a ingaran o manga sahaba. Na o kono oto iniwanan na di kano khadadag. Sa maoto na aya sabotan roo na kena ba kay dodon so Rasul. Question, question. Ba giyanan i piyangisanan iyan sa Ghadir Khumm? Ba giyanan i piyangisanan iyan? Okay. Sembag nga. Ba giyanan i amanat iyan? Sabot aki nas, sa giyangkaya katharo ka Islam. Di ka sembag nga, na ba giyanan i pitharo o Nabi ko last pilgrimage. Latest daw. Oway, giyoto so latest. Giyangkaya sabot ko agama na mbidabida so masa. Na mbidabida so masa. Oway, pitharo ka na aya mala na giyoto bo a isa a katharo na da mabala ko manga pd a katharo. My question is very simple. Was that the final words of the Messenger of Allah in Ghadir Khumm? Giyoto i sembag ngka. Na pakaiza i Doktor Saragakal. Ay, da niyan oto sembaga, ba giyanan a Ghadir Khumm, Saragakal, na ba nan di piyon. Giyanan a manga pantag sa giyanan a Ghadir Khumm. Na so osto. Aya kiyasowa ni Brother Jun, kaongkir iran langon. Da kilambo. Oway. Na giyanan a manga pagari tano a manga ulama, Ahlus Sunnah wal Jamaah, o, Salafi, o. Kapkowan tano a giyanan a manga sabot. Oway, oway. Ka kena ba tano molambola. Da iran anan paratiyaya. Da iran anan paratiyaya. Da iran paratiyaya. Okay. Ino oto? Kata, o da iran paratiyaya, na o benar na miyakaongkir siran. Na o di benar na mu'min siran. Dowa-dowa nan. Ari Brother Jun, if it is the truth na inongkir ka, na you are a disbeliever. Na koringan. Na opama pman ka di benar na inongkir ka, na you are a mu'min. Pagongkiran so di benar. Na giyanan a benar o benar. Ay, pakaiza, benar antaa ka di. So, sir, kaon. Hoy, manga pagari ko a manga Salafi. Ahlus Sunnah wal Jamaah. Opama ka benar. O, na aya mala na so osto na miya. Miyagobasay kano. Ari. Miyaribat kano. Opama ka benar a katharo o Rasulullah. Antonaa di benar? Ogaid na aya kataya ko ron na di niyo anan paparatiyayaan. Ino oto? Kagiya giyangkaya Islam na kena ba kiran ko o Rasulullah ago so manga Ahlul Bayt. Kena ba iran reka? Aya kiyakiran ko na so Allah na aya piyangisanan o Rasul na so Ahlul Bayt iyan. Na ino kaya inipegos sa agama ngka? Di ka ba sino? Ngari Brother Jun. Na sa maoto. Ino ba mambo manga reka o sahaba? So manga sahaba na pakaonotn o Rasul ago so Ahlul Bayt iyan. Na opama ka so Ali, na inanaya o Abu Bakar ago so Ba imposible angkanan a kapanganiyaya? Owa. Ba imposible? Ba kiyaonotan so Harun? Antaa i kiyaonotan ko manga nabi? Piyamotolan iran sa olo. Okay. Opama ka tito a inanaya iran, di patot ko aya mala na miyanganiyaya o ba soporta o malaikat taw. Datar o Ali. Di patot ko aya mala na Ali o ba niyan soporta so miyanganiyaya. Ka khadosa on. Datar mambo aya mala na Hasan. Miyakowa niyan so kadato. Na inibegay niyan ko aya mala na Muawiyah. Na datar o Allah, datar o Rasulullah. Miyadosa pn so aya Hasan. Ba niyan on inibegay. Sa maoto. Da dn a kipananditi o Allah so manga oripn iyan a manga ontol. Aya kiyasinditn na so da kowan. Da paginontolan. Ati aya nga sinditn so kowan, kiyambabaan. Ogaid na kagiya datar o ba pkhailay ta sa giyangkaya history, religion. Di ka di pakagogon. Oway, sii sa Islam. Aya osto na adn a di ron di makasisalimbota. Oway. Sa pakaparatiyaya ka sii. Oway. Adn a di makasisalimbota o osto sii ko history. Aya maana lalag na aya bo a osto na so mambo so manga salimbot na aya bagian iran na giyangkoto opama na punishment. Punishment. O. Ogaid na sii ko pagis ka masa na aya maana lalag na kakorek bo giyangkoto a manga Marg na makorek. Taman imanto na di kakorek. Di ka imanto. Na opama na you don't believe, opama na there will be a time na Tanto a minimal. Adn a minimal. Opama na Sa idin o Allah. Oway, na giyoto ka, kagiya opama na bnar nga na nakatero ka, ari brother Nas, a sa idin o Allah, o. Kagiya skaniyan i opama na mitero. Aya maana lalag na aya bo a katoro na sa toro niyan. Ha? Oway. Na kay ostod oto. Aya maana lalag na skaniyan i pnoro. Sktano, na giya bo a opama na di tano di kapagosaya ko sabot tano ibarat iyo. Ha? Ogaid na so kakhatoro ako manga listeners ka. Na kna ba nga oto opama na kowan, kapaar. Kaya kikapaar o na so Kadnan. Ha? Ino sakn ari brother Nas. Na ipsirat akn pirmi. Aya maana lalag na ka-admit tano a sktano a kiya manga kaadn na mbidabida sa aya maana lalag na level, so aya maana na di tano di kapakapamimikiran. Oway. Opama ka kisii ka matago sa giyangkoto a top level, na da pn a kikapoon i so katharo na aya maana lalag na siyabot ka dn. Opama sii ka maana matago sa giyangkoto a opama na go pn a level 1. Na ipkhamagis rka dn a giyangkaya opama. Na, o, bnar, na margn a opama na kapkharisibang on. A giya di opama na